Ok, saluton, jen mi estas denove, estas Babelismoj, kaj mi ludas denove al Heretic. Mi pensas ke ĉi tio estas la sesa nivelo, aŭ eble la, ne estas la kvina, mi pensas, ĉar estas la sesa epizodo estos, kaj mi devis fari la dua nivelon dufoje. Ĉar mi malsukcesis la unuan fojon. Do mi povu ludu bone, ĉar mi ne volas ke tio okazos denove kaj ups kaj la reĝimo pri la malfacilaĵo estas la plej estas la plej malfacila reĝimo do. Povas faci... Oh, ja, mi jam ne plu havas multe da vivo. Ĉu tio jam estis tiel en la komenco? Aŭ ĉu mi simple jam prenis tiom da damaĝo? Mi pensis, ke ne, do... Eble mi jam havis... Mi jam estis vundita je la komenco de ĉi tiu nivelo. Okej, do kiel tiam, almenaŭ kiel lastfoje, la unua parto de la ludado estas simple tema... ve! Oh, estis... Eble tial mi perdis tiom da vivo. Momenton, mi nun havas du vivpointojn. Jes, estas virino tie, kaj mi ne vidis ŝin antaŭe. Kaj verŝajne tial mi perdis tiom da vivo. Okej. Nu, almenaŭ tio ne signifas, ke mi devas havi alian ludadon. Sed nun mi havas... kelkajn problemojn, ĉar mi nur havas la plej malfortan armilon. Mi devas rapide trovi alian. Kaj espereble mi povas igi... Okej, ve. Ke la malamikoj batalu unu kontra la alia. Mi simple kuru tra la mapo kaj provu... igi ke ili trafas unu la alian kaj ke mi trovu... pli bonan armilon, do mi povas... Ve! Ne estas nenio ĉi tie. Okej, mi verŝajne mortos. Jes. Okej, ĉi tio povas esti problemo. Sed mi provu denove. Kie mi ankoraŭ ne kontrolis? Nu... Ĉu ĉi tie? Verŝajne estas iu malantaŭ mi? Ne. Venu al mi, diablo. Okej, eble mi povas batali en ĉi tiu eta tunelo, ĉar ne estas multe da spaco por la malamikoj veni al mi. Ja estas diablo malantaŭ mi, kaj eĉ pri ĉi tiu armilo mi ne plu havas multe da kugloj. Mi ja havas alian armilon ĉi tiun, sed tio estas eĉ pli malforta ol ĉi tiu. Ĉi tiu. Do tio ne vere helpos. Ah, ve. Tio estis bona idea. Mi pensis, ke estas tiu diablo jam malantaŭ mi, sed tial mi prenis damaĝon de la viro anstataŭe. Okej. Ne. Ne! Mi tute ne povas batali kontraŭ Alianĉe. Ĉu mi povas... Ne, bonvolu! Okej, do povas esti, ke mi devos rekomenci... Sed tio signifus, ke... Oh, mi ne vidis tiujn. Ah, pardonon, tio... Ja, nun ili ja batalas unu kontraŭ la alia. Tio ne helpas min. Mi esperas, ke ĉi tio ne signifas, ke mi devas rekomenci de la... tute de la komenco de la ludo. Ĉar... Nu... Mi ja povas, sed ne estus interesa. Nu, mi verŝajne ne registrus tion. Aŭ ĉu vi volas, ke mi ja registru tion? Nu, mi ne povas demandi tion al vi, ĉar... Mi devus fari ĝin. Sed antaŭe ankaŭ mi ne faris ĝin. Ne iru tion. Ve! Okej, eble mi pensas, ke ili batalas iomete kontraŭ la alia. Unu kontraŭ la alia. Ve. Mi
volas grimpi ĉi tiu. Ja. Mi ne povas. Nu ja, tie estas pli forta armilo, se tio ne vere helpos. Eble se mi tuj iros ĉi tien, mi povas. Ankaŭ ĉi tie ne vere estas io. Ĉu mi povas iri pli for? Jes, nu. Verŝajne mi mortos pro vi. Ne, ancora ne. Kie mi estas? Ah, jes. Tie estas la virino. Mi preskaŭ certas, ke mi ne povas venki. Eble mi simple provos tamen batali kontraŭ la malamikoj per ĉi tiu simpla... Oh, ne proksima al tiuj virinoj tamen. Ok. Estas tro samtempe. Mi ne povas... Oh. Ĉu tie estas? Jes, la virino. Dankon, virino. Ah, tiu viro bazavis kontra la... Diablo, bedaŭrinde mem mortigis la diablon. Ĉu estas io ĉi tie? Nur estas viro kaj malantaŭ mi. Kie vi estas? Ah, tie estas la virino. Mi estu zorga. Oh, ve! Mi ne povas... Kaj pasi. Ha. Okej, do. Fakte mi estis en la komenco de nove. Nu, kie mi ankoraŭ ne esploris? Kie mi? Estas multaj flavaj pordoj. Aliante trafu la virojn. Eble ili mortigos vin, ĉar la palianĉo... Nu, tio... Mi povas venki kontraŭ la viroj kaj la diabloj iomete, se tute ne kontraŭ la palianĉo kaj palianĉoj kaj la virinoj. Ha, estas alia pordo ĉi tie. Ok, kompreneble. Oh. Mi estas sekura ĉi tie? Portempe, ŝajne. Ok, mi kontrolu kio estas supre. Oh. Ups. Ne venu. Ne eniru. Ok, do, kio estas ĉi tie? Ho, mi povas... Ĉu ankoraŭ estas... Jes. Nu, tio ja estas bona. Dum mi havas kuglojn. Ho, eble eĉ mi povas venki tiun aliance. Batalu kontra la viro. Ho, la diablo povas veni al mi, do mi mortigu tiun unue. Se mi preskaŭ ne plu havas kuglojn. Ah, jes, mi... Okej. Do, klare. Mi venkos nun. Ĉar mi mortigus tiun palianĉon. Ho, kie estas la viro? Mortu. Ah, kie la kugloj? Kvar. Do, ŝajne tio portas al nenie. Oh, ne, al nenio. Ne. Mi ne volas morti. Lasu min! Ne! Lasu min trankvile. Ah, tio ne helpis. Mi povas uzi ĉi tiun. Kaj morti. Okej, mi provu unu plian fojon. Kaj mi povas trovi alian lokon, eĉ alian lokon, kie mi povas
tie mi estis antaŭe. Verŝajne nun mi jam mortos. Pro la malamikoj. Ah jes. La perianĉe. Batalo kontraŭ la perianĉe. Ĉar tiu trafas vin. Ŝajne ne. Ah, estas tiu alia. Ah, mi povis eskapi. Fuĝi. Ok, do tie estis la estas la tri flavaj pordoj. Tie estas la ŝtuparo. Ne, estas alia ŝtuparo fakte, ĉar tio estis la alia. Do eble mi povas provi tiun alian ŝtuparon ĉi tie. Ho, ĉu fakte estas la sama aŭ ĉu mi maltrafis la alian ĵus? Mi pensas ke ja mi maltrafis tiun. Kie estas? Oh jes, ĉi tie. Ne, ne, bonvolu. Ok, mi volas kontroli tiun. Do kie estas? Mi pensas ke estas tie. Jes. Lasu min. Lasu min. Patrapasi. Patrapasi. Ĉu estas iu armilo ĉi tie? Mi ne volas fali. Ah, estas alia viro. Oh ve, ne. Ok, mi ne povas resti. Eble tiu aliante foriros. Eble tio portas al la... Oh, vensi momente che tio estas secreta, secreto se ne. Do eble tiu parian ce ne plu estas tie. Sed ja, ja estas. Ne! Anca estas parian ce malantau mi. Oh, sed ne plu estas tiu tie. Oh, tio simple portas al la alia. Sed ti... Kial mi ne trovis tiun antaŭe? Do... Eble mi mortis. Do, ĉu mi povas salti? Jes. Kaj mi verŝajne mortos nun. Sed... Oh, tio estas la flava ŝlosilo. Ok, kaj pli forta armilo almenaŭ. Ok. Huh. Do, eble tiel mi povas fine venki la nivelon. Nun mi trovis armaĵpuntojn kaj la flavan armilon, se mi preskaŭ mortis pro tiu peleonĉo. Mi simple bezonas pli fortan armilon. Se mi povas trovi tion, mi estas sekura. Ok, do eble mi provu rapide inspektu la enon de la flava portoj. Se mi povas simple trovi lokon kun pli forta armilo, preskaŭ tiam estas tia loko en la mapoj de ĉi tiu ludo. Ah ne, kie estas tiu alia? Mi ne povas rigardi sufiĉe supren. Bon, nun ĝi estas. Mi preskaŭ mortos. Iu venis tra tiu pordo, ĉu ne? Ne, ne. Ĉu estas io ĉi tie? Nu, nur kugloj. La virino. Sed finfine la viro mortigis min. Ok, do se nun mi scias kie troviĝas la flava ŝlosilo, do eble mi povas denove preni tiun kaj... Ove, ok, ne tiel. Kaj esplori la ceteron de la flavaj pordoj. Ne, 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 ne trafu min. Ok, do...
Se estas same kiel antaŭe, estas preniante ĉi tie, jes, sed ĝi batalas kontraŭ diablo, eble mi povas kaŭzi ke ĝi batalu kontraŭ tiun viron, se mi pensas ke tiu viro jam foriris. Do mi volas tiun resani botelon. Ne. Do, mi prenu la afer, la ŝiulon. Ne, bonvolu. Okay, do mi simple devas salti, do mi ne devas zorgi pri tiu paleon ĉe kiu mi vidis antaŭe. Venontfoje mi povas memori tion. Nu, mi povas nun memori tion por venontfoje. Okay, fakte eble mi simple mortu nun, ĉar mi volas reprovi. Mi pensas ke mi povas fari pli bone. Sed eble ne nun. Oh, kiel mi rehavis mian tutan vivon, almenaŭ tio bonas. Ah, kaj tiu ve mi volis. Okej, mi ne povas eviti tion. Ĉu estas Pelion ĉi malantaŭ mi? Ĉu estas alia monstro kiu trafis min? Ja, estas Pelion ĉi tio. Do, mi iru. Mi ne batalu, mi simple prenu aferojn. Do, mi ja batalu iomete, ĉar mi volas havi tiun ŝildon. Okej, mi havas la flavan ŝlosilon denove. Mi kontrolu ĉi tion. La aliaj du pordoj iras al ĉi tiu sama ĉambro, en kiun povas pafi Pelion ĉi. Mi povas iri supren. Ankoraŭ ne estas. Armilo. Ve. Ne. Ĉu estas iu malantaŭ mi? Eble ne. Ve, mi volas esplori, mi ne volas morti nun. Okej, do nun mi scias kion fari. Estas la tiuj aliaj du pordoj kaj iri supren. Ne prenu tiom da damaĝo kiel nun, kaj prenu ĉi tiun armilon, kaj eble nun mi povas denove venki, ĉar tiu armilo kompreneble estas tre forta. Sed mi nun jam preskaŭ estas morta, do eble nun ne estas. Ups, eble ĉi tio estas sufiĉa. Venu, viro. Mi pensas, ke iu eniras. Eble ne. Okej, mi simple povas. Ve. Mi volis diri, mi simple povos trovi sekuran lokon, de kie mi povas batali kontra ne tro da monstroj samtempe. Okej.